Soldat, wo ist Ivanovich? Was hat das zu bedeuten? Was ist da los? Keine Ahnung. Alles war abgemacht und bezahlt. Außer jemand zahlt mehr. Ich bring Shalit um, das schwör ich. Sie? Wohl eher nicht, alter Freund. Wohl eher nicht. Jason, wir stehen in der Mitte eines Kugelhagels. Sie müssen uns rausholen. Laufen Sie zur Pier und gehen Sie durch die Kanäle in die Basis. Öffnen Sie das Hangartor von außen, damit wir hier rauskommen. Okay, Leit, es wird winterlich. Aber die Luft bleibt bleihaltig. Aber ich seh schon, die Russen schießen scharf. Aber a Bayer schießt schärfer. Geht um, ha? Ja, wer kommt da her? Der Trottel vom Dienst, ha? Ja, da der Trottel. Ja, bitte, wie schaut denn aus? Den lümmelt die oba. Ja, gut. Ja, pass auf, was hat er gesagt? Durch die Kanäle in die Basis. Das Hangartor. Wart einmal. Hat er ein Problem? Mann, ich hab kein Hund mehr. Wie schaut da rum aus? Ja, schon mal schlecht. Ja, und da hinten? Ja gut, da kommt die Negervieh. Das überfordert dann Jason. Geil, schön. Eine neue Knarre. Was spricht denn da? Auch nix. Ja, dann werd ich mal da hinten trampeln, oder? Wer? Der da, ha? Der Trottel aus dem Nichts. Aber was steht da hinter dir? Da schau her. Da, Mann, ist die Lage besser. Ui, sind wir draußen. An der frischen Luft. Und da haben wir jetzt, oh, ein Loch. Möcht ich die fluten? Oder gibt's Alternative? Wahrscheinlich nicht, oder? Ja, gut. Dann gehen wir jetzt wieder auf Tauchstation. Pass auf, gleich mit rein. Und so etwas hurtig, bevor ich absauf. Ja und? Da nix. Nächste Runden. Vielleicht ist da rum ein bissel besser. Auch nicht besser. Wobei. Ja gut. Freunde, ich komme. Mit der Flinte im Anschlag. Ja, Deppen. Noch einer da. Scheiße, bin ich gleich hin. Ja. Die stecken gut weg, gell? Und teilen ordentlich aus. Ja, Mann, was sagst denn? Hat er Medikit für mich? Leider nix versteckt, gell? Bitte, Werner. So, da is nix. Oh, da gibt er en kurzen. Ja, Buam. Da hammer wieder Saft. Is jetzt uff? Nix, gell? Vorn rundum. Er is geflogen, ich bin allerdings aa gleich dot. Ich glaab, die Flinte is net die beste Wahl. Auf die Ferne. Ja, Freunde, wer mag noch? Wo? Der bescheuert? Der net bescheuert, der is dot. Pass auf, mach den. Kennt die eigentlich? Nimm die hier. Da hab ich Granaten. Medikit? Nein. Und am besten brauch ich die aa. Zur Abwechslung. Jemand daheim? Schon, oder? Möcht ich hoffe. Wart einmal. Was hammer da rum? Aa nix. Ja, Leut, dann werd ich mal da reinschauen. Mit voller Freude. Ja, Granaten, die brauch ich gar net. Könnt ich allerdings einmal hernehme, gell? Da, ein Medikit. Und noch mehr Granaten. Ja, sag einmal. Einfach zusammengefallen, schön. Aber bin wieder fit. Pass auf, gleich mal speichern. Ich glaub, die Freude hält net lang. Ja, pass auf, wie so gesagt. Die Türen öffnen. Zum Hangar. Da hammer's Hangar. Wer? Wir doch, ha? Dieser Cowboy. Kein Bier, bin hier. Sag das. Wir brauchen einen Laster, um die Ware zu verladen. Was möcht der? Spinnt der, ha? Möcht ein Auto. In der Garage hinter dem Hangar. Hinter dem Hangar. Das Hangar is da, gell? Ja, gesagt, dahinter. Ja, davor dahinter oder dahinter dahinter? Wobei, das schaut aus wie eine Garage, gell? Ja, du, ha? Geh enni, du. Ich muss eh enni, in die Garage. Ich bin der neie Chefmechaniker. Ja, das do, ha? Der Lehrling. Ja, die Lehrbuam. Ja, so, mir glaubt das. Gemeingefährliche Lehrbuam. Granate. Was haben denn die gehabt? Was hat die hingefallen? Geht der hin? Der Mann, ich glaub das selber nicht, oder? Schnauze da unten. Steht das Auto? Holen Sie das Ersatzteil und reparieren Sie den Wagen. Ja, so, mir her, wer bin ich denn? Suche das fehlende Autoteil. Im Lager direkt neben dem Hangar. Mein Gott. Ja gut, hilft ja nix, oder? Ich mein, sonst tut's ja keiner. Aber wie schaut das mit der Weste, ha? Da nix drin. Besonders spendabel is er net, gell? Muss ich zugeben. Aber zumindest der Medikit. Scheiße, bin im Keller. Okay, Buam, auf zum Lager. Is er hier? Noch nicht. Der Hangar, wo war denn der nochmal? Da hinten, mein ich. Schnauze da oben. Meinungen von oben sind nicht gefragt. Ja, pass auf, der Hangar. Und daneben soll das Lager sein. Ja, das da, hä? Das is ein Lager. Wer? Ich hab den Depp schon gehört, gell? Da kommt er daher. Hey, warte mal, da hat er Weste dabei. Meine Weste brauch ich ja nicht. Weil da so kalt is.